korbankan masa itu sedikit. Untuk apa? Untuk kita capai kebahagiaan yang hakiki nanti di akhirat. Maka ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah ya. Lahé Nabi tanyoe, Jibril sudah turun, para malaikat sudah turun. Lahé keu Nabi tanyoe bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi geutanyoe Isra Mi'raj Senin, satu riwayat. Nabi tanyoe wafeuet Senin. Lé, ban lé Senin. Lahé Senin. Isra Mi'raj Senin. Wafeuet Nabi juga, cuman nyang na beda kakak ibu, wafeuet Nabi uroe Senin, geupeukubu uroe Selasa. Uroe Rabu. Wafeuet Senin, geupeukubu uroe Rabu. Keu jeuet treb dak Teungku, mapak kuteupeue na lôn inan. Man jeuet treb tapeukubu jeunazah Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Pakon bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet Teungku? Karena jasad Nabi yang mulia mengandung roh yang sangat amat mulia ketika hidup di dunia. Ketika tubuhnya mengandung roh yang sangat mulia, maka tubuh itu pun akan ikut dimuliakan oleh Allah. Ketika tubuh mulia, hana membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana idong keu dipeutoe keunan, lat-lat hana yak dong keunan. Beda ngon tuboh tanyoe. Dipenuhi dengan hawa nafsu, iri, dengki, khianat, angkuh, sombong, takabur. Lagèe nyan. Makanya meunyoe manyét tanyoe bagah-bagah. Makanya geukheun lé Nabi nyoe, ada beberapa hal yang mesti kita percepat yang geupeurintah lé Rasulullah. Pertama, meunyoe trok watèe seumayang, ka trok watèe seumayang, seumayang. Bèk peueunteuk-eunteuk tinggai. Kecuali musafir, jijamak takhir, jamak takdim. Dah. Yang kedua, ya adik-adik, meunyoe teukeudi na nyang gohlom seumayang, seumayang di. Solat kalian ya. Tanyoe kadang-kadang meujak keureuja, peugöt uroe lahé Nabi tatem, kemudian lheueh nyan khanuri biet-biet, kemudian lheueh nyan meunyoe peudong teuratak dah hana pajoh bu hana masalah. Untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, luar biasa pekerjaan kita. Tanpa kita sadar, tanyoe tinggai seumayang nyoe adik, teungoh tagilo-gilo syariat baginda Nabi yang sedang kita rayakan hari kelahirannya. Itu patokan dasar pertama itu. Perintah daripada Allah yang langsung Nabi yang mengambilnya ketika itu bertemu dengan Sang Ilahi Rabbi. Makanya karena demikian kakak ibu seumayang bèk tinggai. Seumayang, boh. Adik-adik yang muda-muda seumayang dik, yoh mantong muda. Teungoh ka tuha, teungoh hai di takada seumayang. Meunyoe watèe muda lé tatinggai seumayang, tuha teungoh peugadôh Teungku han. Ilôn Teungku umpama jih kon lôn tinggai seumayang jinoe Teungku. Kemudian umu 40 atau 50 teungoh lôn taubat bak Allah Taala Teungku. Peue seumayang nyang likot nyoe Teungku geupeuamphon lé Allah Taala? Han, nyang utang teutap utang, wajéb qadha. Bèk awak nyan pike tanyoe meunyoe ka tuha ka tataubat. Peuamphon deh calon ya Allah, peuamphon deh calon, peuamphon deh calon, peuamphon deh calon, peuamphon deh calon. Kamoe. Amphon deh calon, amphon deh calon. Seumayang mantong deh tinggai kiban Teungku, seumayang teutap wajéb taqadha, teutap wajéb qadha. Jangan pernah tinggalkan solat. Awak nyoe teungoh malam kadang meujaga trok suboh, aneuk gob awak nyoe peugoe. Pakon awak nyoe hana seumayang? Ya kan? Dah, itu solat jangan pernah tinggalkan. Yang kedua, kheun lé Nabi, meunyoe teukeudi na sidroe aneuk inong di rumoh tanyoe na ureueng teuka ka trok jatah meukawen, bèk preh, jok ju. Peukawen ju. Sebab seorang anak yang telah baligh, kemudian perempuan, dan dia itu tak dijaga, kemudian dia bermaksiat kepada Allah. Sidroe aneuk inong meunyoe maksiat bak Allah Taala hana tajaga kakak, maka dosa maksiat anak itu akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Itanyoe ka hék takandong kakak, ka hék tapeurayeuk. Itanyoe bang han tapeuduli anco tapak jaroe, tapak gaki bang tapeurayeuk aneuk. Di ketika dia bermaksiat kepada Allah, tanyoe nyang tanggong desya lom. Leubeh gét meunyoe na ureueng teuka umu 19 thon, biasa jih bak KUA umu 19 thon. Ka na ureueng teuka, jok ju. Ka seuleusai buet tanyoe. Ka glah tanyoe. Ka tinggai bak lakoe. Watée akad nikah, qabiltu nikahaha bimahrin al-madzkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé 10 manyak meuet, 20 manyak meuet, tunai. Saksi, sah. Kewajiban seorang ayah terpundak kepada seorang suami ketika itu. Tanyoe glah. Ka tinggai ngon lakoe, bah inan ni meulapu-lapu hi. Gaya. Main-main peuglah droe tanyoe jinoe. Kawén yu, meunyoe na ureueng teuka peukawen. Ilôn aneuk lôn ka umu 30 Teungku, tapi gohlom na ureueng teuka kiban Teungku. Nyan hom. Nyan pane bak lôn teuma. Makanya meunyoe teukeudi na aneuk kakak ibu ya, jinoe. Bèk meuhai that jeulamé. Ilôn kon peulaén kupeugah lagèe nyoe. Ilôn kon kupeujuang keu lôn, lôn ka lheueh kumeukawen. Lôn kupeujuang ban aneuk muda nyang na inoe. Kalon aneuk muda keuneuk meupayeuk-payeuk di gampông, keuneuk meukawen hana péng. Sayang tu. Na weueh awaknyan. Kalon tu. Hana soe duek ilikot, ipeulumpat honda keudroe. Hana soe duek ilikot. Ipeulumpat honda, enteuk urot maté, maté, maté. Sayang. Terima kasih kan ibu, nyoe lakèe meu'ah, bu lakèe meu'ah kak. Bukan saya petu bapak anak bapak kon. Ilôn aneuk lôn inong bandua, dua lôn aneuk lôn bandua inong. Nyoe untuk kupeuingat droe keudroe lôn, insya Allah. Nyoe teukeudi jika raseuki lôn na rayeuk aneuk lôn na ureueng teuka aneuk lôn, jeulamé kupulang ju bak jih. Di galak lah. Padit jeulamé pak, nyoe tanyong lé lintu. Padit na péng kah? Mong manyang nyang na, peubuet jih, selesai. Hana peue jih-jih dah. Jinoe, jinoe, kakak, jinoe, kakak. Le inong ngon agam. Meunyoe tapeuteun ka oh. Maté plat. Yakin keu awaknyoe. Yakin keu. Jinoe kon aneuk gadih lé, janda merajalela. Ya Allah, ya Karim. Maka jikot, jangan terlalu tinggi, nah. Inoe biasa jih kakak nyoe bèk teuga-teuga dah, bèk deungoe lé gob, nah. Inoe biasa jih jeulamé padit. Ha? 11. 30. 20. 20. Oi, 20. 20. Nan tutup mu si manyang tu dah. Nam lé. 6 juta 300. Potong di u. Potong di u, 6 juta. 6 juta. Kali 10, 60 kali 2, 120. Adé, awaknyoe meunyoe keuneuk meukawen, peusiap péng 200 juta. Man meunyoe 200 juta, tanyoe jak meu'en bot atau tajak tanyoe meulaôt, tajak ék bot gob, tajak mita péng ngon bot gob, kemudian tajak tarék pukak keudéh ngon bot gob. Sithon ék meuteumé 200 juta? Beusôt bot gob hana teumé. Maka jih, cobalah. Oke. Coba lagi nyoe. Nyoe kon lôn peue ka. Mana dia nak pakai-pakai hang gedang ni. Nyoe deh, nyoe. Oh, Teungku lôn malée, Teungku lôn peubiet jeulamé aneuk lôn Teungku. Ilôn aneuk lôn S1 Teungku. Ka lheueh wisuda Teungku. Le that abéh péng lôn dilée Teungku bak kupeukuliah aneuk lôn Teungku le that. Le abéh péng mana nyang bayu bak kamoe. Mampu kali ya. Mana lôn S1 Teungku, awaknyan pike meuyueb dak S1 jinoe. Lam blang meusti peue S1 jinoe. Upah semula. Jangan kalian anggap S1 itu besar sekali. Banyak kewajiban kami terhadap anak kalian itu nanti ketika kami nikah dengan dia. Kamoe peurunoe seumayang, kamoe peurunoe beuet, kamoe peurunoe nyoe peurunoe jéh. Nyang nyoe keuh kamoe kakak ibu tuan bandum. Banyak kami tertipu di sini, kami tak mengajarkan mereka neraka menanti kami di akhirat nanti. Hei, oh, lôn keuluwarga lôn mulia Teungku, makai 30 manyam, 20 manyam Teungku. Na nyang keuluwarga leubeh mulia dibandingkan keuluwarga Nabi Muhammad lam donya? Yakin kalian keuluwarga kalian leubeh mulia daripada keuluwarga Rasulullah? Keuluwarga Nabi paleng mulia, ureueng paleng toe ngon Allah. Aneuk cuma satu, Fatimah. Ketika nikah dengan Saidina Ali, apa maharnya? Dirham, bukan dinar, kon, peucit baju perang. Malukah Nabi? Tidak. Bajée prang geujok lé Saidina Ali bak Fatimah sebagai mahar yang kemudian hari beliau hibahkan kembali kepada suaminya untuk berperang. Luar biasa. Maka kheun lé Nabi, ureuëng inong nyang paleng gét nakeuh ureuëng inong nyang paleng dit jeulamé. Paleng miet. Ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng agam nyang paleng le jok jeulamé. Yang senang dulu kalian. Adik jeulamé dek 10, 20 bang i. Jeulamé dek 20, 30 bang i. Nyan agam. Mantap kalian. Dek jeulamé 10, 20 bang i. Tapi 10 mutang. Ndak masalah. 20. Tapi meunyoe na inong, padit jeulamé, gok laén 20, padit jeulamé di 5 bang. Inong. Mong manyam. Tapi meunyoe na agam, padit jeulamé di mong manyam bang. Dua manyam seungoh jeuet, anco agam. Nyang sakét. Peue lagée kureueng trok keunan. Hana péng ku, keunan nyan, hana péng ku, nyan adik-adik keu nyoe. Kawinlah kalian. Hana péng lom teungku. Iji kon tam, lagée nyoe deh. Iji meunurot péng jih lam kawin, meunurot meuh nyang na jih. Meuhan seb teungku baru 5 manyam teungku kiban tameukawin, hana teurimong nyoe 5 manyam nyoe teungku, keu nyoe deh. Iji tacok boh mamplam nyan meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacok boh bak pucôk, bak pucôk mang gleh-gleh boh mamplam. Tapi meunyoe reunong tanyoe 2 meter, nyang imuyueb-muyueb mantong coh-coh lé jangak aju keu nyan. Beutôi lagée nyoe, lagée nyoe. Bèk ilée, bèk ilée, kalau habéh, tunggu dulu. Maksud kau bak, dak itu jangak kamu mamplam cit. Nanti jitaték biôk keu nyan. Teumpat icoh ték biôk keu nyan. Keu nyoe, keu nyoe, keu nyoe. Keu nyoe. Kalau seandai jih tanyoe meunyoe peue nan jih, meunyoe ngon gadih tameukawin, umpama jih 20 manyam, nyoe nyang na 5 manyam, kiban teungku, bèk lé ngon gadih. Mantong jih teungku janda kon na. Janda nyang dua boh aneuk ah, saboh-saboh aneuk. Nyan jih lé. Daripada hana laén. Man teungku kon nyan ngon soe teungku meukawin teungku, ngon janda peue ngon gadih teungku. Nyoe ngon ni ngon nyan. Ah, janda ngon janda, gadih ngon. Mana nyan gadih? Iya. Jadi teungku ngon gadih teungku meukawin, teungku nyan, teungku nyan teungku kuyu, teungku kuyu kamoe ngon janda. Engkau masalah kuyu, masalah péng han sép. Reunong paneuk. Oh, iya. Malée tanyoe meukawin ngon janda teungku. Rasul sallallahu alaihi wasallam di usia 25 tahun menikah dengan Siti Khadijah. Status Khadijah ketika itu janda atau gadis? Janda. Malukah Nabi? Tidak. Tak bahagiakah Rasul? Bahagia. Bahkan lebih bahagia. Selama Nabi meukawin ngon Khadijah, Nabi tak pernah menikah dengan wanita lain. Bahkan, bahkan kakak ibu, meninggalnya Siti Khadijah membuat Nabi ketika itu terpukul. Isra wal Mi'raj ketika itu untuk dihibur oleh Allah Ta'ala. Aneuk Nabi rak mandum lahé bak Siti Khadijah, kecuali satu, Ibrahim, nyang lahé dari Maria. Keunong Nabi. Ayo keupeue? Makanya ibu-ibu ngon ban bandum nyoe na aneuk agam deungon keuneuk meukawin ngon janda, lakée idin. Mak, lôn keuneuk meukawin, mak, tapi ngon janda. Hayak ju. Asai meukawin. Nyang bèk meukawin keuroi. Ayo, nam salah. Janda-janda deh. Jangan malu kalian. Hana peue malée. Cuman ingat, bèk mita janda nyang seulayeue mak tanyoe. Nyan dong. Kon masalah hanjeuet. Untuk ditanyong deungon hana teujaweueb. Teng, ka kudi inong tu. Ramé tu dulu. Uduk, uduk. Tu, kena menuju kena lampu merah. Kon tadong. Inong likot. Pu idong ngon nyoe binéh. Eh, pandai kaya. Ya ulok dia. Ku deungoe ka keuneuk meukawen, ha? Nyoe. Mai inong ka apa cit? Padahai cit nyan. Takeuneuk peugah nyan han tateujeuet. Han tapeugah lu puek keunong cuti. Meunyoe tapeugah nyan, gèk buet nyoe. Inong ka apa cit? Betul. Bai kalon, bai kalon inong ni, uma, sarai kalon laén, itu kupikir mak kah, itu ni. Carilah yang aneuk-aneuk saboh, aneuk-aneuk dua boh. Banyak janda-janda yang cantik, yang baik hatinya, banyak. Sama juga janda itu, sama juga. Ya, sama. Kemudian lagèe nyoe, Dek, nyoe bagi adik-adik lôn nyang keuneuk-keuneuk meukawen kan. Ni petuah orang tua kita dulu lagèe nyan gitu, gitu. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat itu baik-baik. Karena pakon? Ketika penghasilan sidroe inong leubeh rayeuk daripada penghasilan sidroe lakoe, maka akan hilanglah martabat seorang suami di masa yang akan datang. Inong nyoe meunyoe ka le péng inong ngon tanyoe, su inong di ateueh tanyoe. Ingat, ingat, peulom tanyoe lakoe nyang sabe meugantung bak hareuta inong. Han sapeue pih. Salah inong hana teujeuet tam lé. Inong nyang bloe Honda, inong nyang peudong rumoh, inong nyang bayeue kredit moto, inong nyang bloe rukok, itanyoe péng dong. Kok boh di, kok boh, kok boh, kok boh di. Ka bloe kok boh, masam tak mau kok boh. Alé bloe rukok. Nyang teukeudi inong ibloe, ibloe lé inong, tapi ketika satu saat nanti istri marah, lagèe mi keureung nyoe. Hana mungkin Teungku, inong lôn Teungku sayang keu lôn Teungku. Iya, sayang itu temporer deh. Dia akan berubah seiring waktu berjalan. Jinoe mantong sayang deh, mantong kalon tanyoe, tapi saboh masa na, jangankan ngon inong tanyoe yang bukan satu rahim kita dengan dia, yang kita hidup bukan, kita besar bukan di satu kalangan, di satu tempat, ngon adék kandong tanyoe nyang lahé saboh rahim, nyang geupeurayeuk bak saboh rumoh, na meutak, na mupaki jih. Peulom ngon inong tanyoe. Maka dak jeuet kalau bisa, adék-adék lôn, kalau bisa adék-adék, carilah wanita yang sekupu dengan kalian. Makanya lam kitab geukheun kan, mita jodoh yang sekupu, yang setara. Bèk mita paleng kaya, bèk mita nyang paleng lagak. Oh, han jeuet Teungku, jeuet. Cuma beu-ék teun jeuet. Ilôn Teungku keuneuk mita nyang paleng kaya Teungku. Jeuet, tapi beusaba. Watèe keunong teunak teun. Bèk teuka neupeugah haba droeneuh, ngawang rumoh mak neuh keudéh, meubeurah di inong tanyoe. Tanyoe jeuet, nyek, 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 beu-ék lagèe nyan jeuet. Tanyoe agam meunyoe ék lagèe nyan hana masalah, lanjut. Tapi meunyoe han ék lagèe nyoe dek, hana peukara, teutap ka ujong. Lagèe nyan cit mita inong nyang paleng lagak. Bukan tak boleh kalian mencari istri itu paling cantik, boleh, tapi tengok wajah kalian. Kon han tateumé, tateumé, tapi hana mangat até deungon lheueh nyan. Tanyoe iju. Umpama, umpama. Tanyoe iju. Oh, ribu. Umpama. Tamita inong nyang putéh lagèe es batèe. Tateumé, tateumé. Yakin akan tateumé. Insya Allah tateumé. Tapi ketika tajak keureuja, tatinggai jih rumoh, hana mangat até. Tanyoe keureuja ék u umpama sigoe taék, sigoe tinyak keu jih. Keutupuk taék mantong rumoh pih hana peukai plueng. Hana mangat. Keuneuk u tateumé ék, ka sudah hana teumé. Ka tawoe dak kalon jih. Tamé bak acara nanti iké magam laén ngon inong tanyoe, tanyoe ka laén. Nyoe keuh nyoe nyang WA, WA di teungoh malam. Padahai goe iké magam. Jadi, hana mangat até deungon lheueh nyan. Tanyoe, tak tanyoe dek lam keuluwarga mita titik aman. Titik aman. Nyoe tanyoe ijo, dan nyang ijo-ijo biru lagèe nyan. Nyan dak takeureuja u Malaysia hana peue-peue. Beurangkat nyoe u Malaysia hana pikiran tatinggai. Busoe galak keu jih meunyoe i gampông dayah tuha, nyang keu lôn nyang galak keu jih laén, jai keu nyan. Jadi hana meupikiran tanyoe. Mati titik aman itu perlu. Titik aman itu. Nah ya, kalian juga yang cewek-cewek, yang adik-adik dan gadis-gadis, jangan terlalu terpaku pandangan kalian kepada kecantikan, ketampanan seorang laki-laki. Biasa tampan itu buaya dia. Buaya, buaya darat. Tapi hana mandum. Meunyoe tanyoe biasa-biasa mantong, teurimong. Ada nyang biasa-biasa mantong lagèe nyan. Jadi hana peue takalaka jih. Ilôn nak nyang lagak Teungku, beribadahlah kalian akan menjadi ratu bidadari dan akan menjadi seorang raja juga, seorang, apa nama, Arjuna nanti suami kita di surga Allah. Tampan juga dia. Ha, lagèe nyan. Lagak jih. Dah ya? Adik, makanya dik, dik mita nyang kaya, dik. Kalau bisa, dia minta nyang kaya. Tanyoe inong lagèe nyan cit. Bèk galak that cit meukawen ngon ureueng inong, yak ngon ureueng agam nyang paleng kaya, ngon nyang kaya-kaya that. Sebab pakon? Makan hati, makan hati kalian. Dah ya? Cobalah, cobalah. Nyan dah pasti. Tapi rasa lôn beh, hana peue ujong. Ilôn Teungku na Teungku galak lôn keu sidroe inong nyang kaya, bak mak ai ka jeuet Teungku. Kemudian bak mak lôn ka jeuet, bak ayah lôn ka setuju, bak ayah ka setuju, keuluwarga kamoe ka lheueh meurumpok Teungku. Ka pasti lôn kadang lheueh haji teungoh, lheueh uroe raya teungoh meukawen kamoe Teungku. Tapi dia kaya, bagaimana Teungku? Nyan ka lheueh Teungku kiban. Hana masalah. Supaya lôn beuaman kiban Teungku. Caranya satu, berusahalah kalian sebaik mungkin. Setidaknya kalaupun hana awak nyoe leubeh kaya atau leubeh mampu daripada inong, jangan sekali-kali kalian bergantung kepada harta istri kalian. Ingat itu baik-baik. Kalau inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Tapi kalau ijok lé inong, cok. Nyang bèk lakèe. Bang, nyoe pat péng sijuta jeuet, tarék ju. Maka kita ulèe lôn rukok dan nyoe pat rukok bang, oh, tarék ju di. Singoh meunyoe ikheun keunoe nyan tinggai tapeugah. Nyoe rukok lôn dua macam, tinggai tapeugah, na peugah. Kan keupeujeuet cak, keupeujeuet nyoe. Nak kuat lakèe péng kah lôn. Kah jok. Gata iku kah jok lôn. Ucok. Nyek, nyek dak kah? Ni dah gata peugah kan? Glah nyoe, nyang bèk lakèe. Dah. Dah itu. Bukan istri itu tak baik, tapi kita punya sifat tak baik juga semuanya. Sebab inong, oh kakak ibu, meunyoe keudeh-keudeh ka le péng inong, jok kalon. Dup hana le péng inong, jok kalon. Hana pati. Kamoe agam nyoe kepala keluarga lam KK di rumoh kon kamoe. Lam rumoh kon kamoe kepala keluarga awak nyoe. Ci ujoe tapeugèt saboh-saboh buet tanyoe nyang hana roh, hana setuju inong nyoe ujoe peugöt. Mangat taéh malam beuhan. Ha. Dah. Balik kita persoalan dasar. Usaha jok nyoe, usaha, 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 usaha. Kiban cok usaha Teungku keureuja. Peue lôn keureuja Teungku, bapak ku teupeue. Keureuja jih nyoe. Pokok jih peue? Soe nyang yakin pasti geujok. Man jadda wajada, siapa yang sungguh-sungguh pasti dah. Ingat saboh cerita, nyoe cerita keu ulang kaji tanyoe biuk. Meumong minèt tu. Ék mantong awak nyoe peureh. Mong minèt tu. Jeuet dah. Nyoe. Dulu, dulu, dulu. Nyoe dilèe. Na sidroe aneuk dayah woe gampông ka 15 thôn lam dayah, woe gampông. Trok u gampông. Péng dan keureuja. Jadi tanyoe aneuk dayah nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu buet, nyang jeuet keu masalah nyoe keuh nyoe teukeudi tanyoe meukupiah, keunong bajèe koko, keunong ija krueng lagèe, talakèe keureuja bak gob hai jok. Ipike dia seunang that. Hana iteupeue rukok lam asbak puténg-puténg ka abéh sapat-sapat mandum. Bikin dia mangat that. Ya, lakèe keureuja bangunan, bang, bang jok lôn keureuja bangunan, bang, lôn jok sigoe keureuja bangunan jok, bang. Teungku, hana layak Teungku péh-péh mat-mat anoe Teungku. Hana layak Teungku mat-mat sumen Teungku. Teungku ka geujamin raseuki lé Allah Taala nyoe bah keubuet kamoe Teungku. Padahai tanyoe sapeue tan lé. Hai den yuk. Jadi makna jih aneuk muda nyoe bunoe kon hana keureuja. Rukok ka bak mak lakèe, mak pih ureueng hana, yah pih ureueng tan. Kurang mampu. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông, hana sapeue keureuja, ureueng meuninggai pih hana. Meunyoe na nyan kon lapang nyoe biôh. Sabab raseuki geujok lé Allah Taala nyoe hana teuntèe bak nyang gèt-gèt mandum, kadang-kadang bak musibah gob raseuki tanyoe. Nyan tak tertutup kemungkinan Allah sayang geutanyoe peumaté ureueng laén. Cit ka meunan lagi. Enteuk lheueh meuninggai nyan, nyang bèk tameudoa, "Ya Allah, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum." Ma meunyoe ka maté mandum, soe manjok seudeukah? Maka hék jih tanyoe. Jadi, kadang-kadang enteuk gob teumaleuek. Teumaleuek. Musibah gob teumaleuek. Tapi raseuki ganda. Teumeucok lakoe. Udah. Nyan cit nyoe, na ureueng meuninggai. Watèe peukapan, peukubu, kemudian na meudoa, samadiyah. Na samadiyah kan? Hana? Ha, watèe samadiyah nanti kau na jok biôh. Na lheueh biôh. 40. Apa nama kata? Ya, apa nama kata? Itu dah itu dua uroe. Nah, tengok jak lom ya. Nah. Ibu-ibu kalau jok seudeukah bèk mimit, meunyoe na jok lah bulu biôh boh. Sayang dah, meukuboh-kuboh babah teungku dah. Tu lah. Nyoe lakèe doa le deh. Tapi nyoe nyang hana, hana peue-peue. Awak nyoe meunyoe nyang hana, lôn teungku hana mampu, teungku nyoe mantong cit hana péng, lôn teungku kujok 5.000 sapo teungku, nyang hana mampu 2.000 jih. Kamoe maklum jih kamoe. Nyang glak nyoe kon nyan. Yue lakèe le. Teungku, Teungku meudoa biu Teungku, Teungku niet untuk keulakoe lé Malaysia, beuseulamat jak seulamat woe. Kemudian beko nyang ka teubloe nyoe Teungku, Teungku peutuju lôn teuk, Teungku beujeuet keu raseuki kamoe. Kemudian bot nyang ka lheueh teubloe nyan beumudah raseuki kamoe ngon bot nyan. Kemudian meudoa biu Teungku untuk kon neubi aneuk lôn di Banda Aceh Teungku, keuneuk ék keu peungacara Teungku, mudah-mudahan beulewat Teungku. Kemudian lheueh nyan lôn Teungku beusehat-sehat lôn Teungku, lôn na peunyakét jinoe Teungku, peunyakét asam urat. Laju beupuléh peunyakét lôn Teungku, salah satu pih laju beupuléh Teungku. Meudoa keu lôn biu Teungku gét. Keu Teungku, kan kamoe peue kamoe gét. Kamoe kacuk doa putéh, na putéh. Habéh doa cukup 20 ribèe. Malaikat ikalon, kon niet doa. Ngon tanah teujeupiek puléh. Bana bugoe ikan api tanya. Tanya tunggu je kan lagi nyoe lam kampung. Bana bugoe. Tapi meunyoe nyang hana mampu dan hana awak jujur hana peue. Ingat. Dan tunggu ka bugoe aja. Tapi jak, cuma kamoe tunggu hana kita, tidak kamoe jak, tidak kamoe jak. Kecuali nyang ka brat dah, kita hana kamoe jak. Dah lah ya? Kayak kahé putai-putai gampông, putai-putai gampông hai teupeukheun lé, ikheun mak, mak hai. Mak, ka 2 buleuen lé gampông, mak, hana teupeue. Jadi kiban cit, mak peukawen lom, mak. Le tan péng meukawen lagèe. Mak peukawen lom, mak. Kadang ngon raseuki, ngon ku meukawen na raseuki lom, mak, geujok lé Allah Taala, mak. Mak peukawen. Makanya adik-adik, nyoe rahsia adik, bèk peugah-peugah bak gob. Meunyoe awak nyoe keuneuk meukawen, bèk bak ayah lakèe meukawen, bak mak. Meunyoe bak ayah lakèe meukawen kon, ngon haba ayah teudeungoe maté rasa nyoe. Sebab ayah geupeuseuleusoe masalah ngon akai. Akai nyoe ukeue, ukeue, geuseumiké ukeue. Ukeue, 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 ukeue. Maka ayah tanyoe jinoe 20 thon ukeue geuteupeue kiban. Dub nan geuseumiké. Nyoe kupula, nyoe kupula jih, kupula, nyoe kupula, nyoe kupula jih, kupula, nyoe kupula. Akhé pula pingkui. Gobnyan kalau teuntèe udép 20 thon ukeue, tapi ancang 20 thon ukeue ka na. Nyan dub geuseumiké. Ukeue. Bèk, ini makanya bèk lagèe ayah tanyoe. Tapi lagèe amak tanyoe, mak tanyoe ngon perasaan. Geupeurata-rata, mak tanyoe paling geuseumiké, geuteungoh beungoh. Nyoe singoh maté kucok nyoe, kemudian kurang bajèe, kemudian kurang bajèe, kucok pita bajèe, kemudian lheueh nyan kupulot iték nyoe kucok boh iték. Nyoe lheueh nyan kucok boh iték. Nah, teungoh dong. Kai bak ayah, bèk ayah, bèk bak ayah. Tanyoe ayah ukeue, ukeue. Cit ka na? Cit ka na, cit? Cit lakèe bak ayah, ya. Lôn nyan nak meukawen kah manyak kah mantong. Ya, aneuk si jih, ban meukawen, ka teupeue kah, ka imeuleuek, ka teupeue kah? Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa deh. Keureuja deh, baru kawen nyan. Apa kan? Ayah nyan geupike ukeue, supaya seulamat, beutôi. Tapi nyan makin wong makin tuha ju. Makanya bak mak lagèe, meunyoe mak. Mak, nyoe. Lôn rencana mak keuneuk meukawen, mak. Mak, manyak that ka mantong, ubeut that ka mantong, neuk. Keupeue meukawen ubeut that? Tapi contoh ju, aneuk mak cék jih muyueb lôn umu mak ka dua boh aneuk ilahi. Man na péng kah? Lagèe nyan? Siteungoh ka na, mak. Kon siteungoh tu? Mak lakèe tulông bak ayah, mak. Lakèe tulông bak ayah. Lôn keuneuk meukawen. Mak seulamat lôn, mak. Nyan meunyoe ka ipeujeuet lé mak tanyoe, meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, meunyoe yah tanyoe pasti jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe, nyoe. Sebesar apapun badan suami, sekekar apapun dia, miseue be sapai. Takalon yo tanyoe, tapi meunyoe ngon inong, laén, laén. Beudé bak jaroe na. Lagèe nyan deh. I kamoe teungku-teungku lagèe nyoe. Dari mimbar, oh, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Trok bak inong jakun. Nyoe meukeue, ai, abéh. Emang ka lagèe nyan, gimana peugah, ma? Semua kita kayak gitu. Iyo, minta maaf, minta maaf, Bang. Iyo tanyoe keu inong daripada keu Tuhan. Ramé lakoe lagèe nyan. Hana itinggai seumayang demi beuseunang nyoe. Hana iyo keu Tuhan. Bang seumayang, bang, tapeugah, "Meunan teuh ureueng seumayang tamong syeuruga." Ureueng seumayang ka teuh tamong syeuruga. Meutup nyang seumayang hana teuh tamong syeuruga. Ma nyang hana beutamong bak awai lom. Hai kehen. Ah, kan ulôn peugah mak nyoe, mak, lôn nak meukawen, mak. Mak peugah bak ayah. Jeh. Tiep malam mak dia kok ngoyah dia. Dia mati lampu. Maka tuha juga dalam teupeu di. Mak keu keudeh, ayah keu keudeh. Simpok ureueng tadi lah. Ka tuha. Nyang kisah lé mak deungon ti nan. Nah, makanya awaknya, ureueng nyoe na bahasa isyarat hai. Nyang tanyoe hana muphom nyoe. Ya, hai. Kok meunyoe na pancuri, pancuri payah tu. Ipike tuan tu. Udah cik yah nyoe. Ya, hai. Nyan mak dia kampung jaga mantong mati. Aneuk tanyoe nombor dua, peugah bak lôn teupot bunoe lakèe meukawen. Tapi sang ka cit tapeukawen nyan. Yah dia bingung tu lé. Cit tapeukawen, ka rayeuk ba, cit tapeukawen. Teuôt dekat lôn teupot nyan lé yah. Apa meukawen manyak-manyak. Geubeudôh ju, geubeudôh mak tanyoe bak kalon ayah nyan. Tanyoe nyoe rayeuk dak meukawen gohlom. SMA hana tamat meukawen. Ingat noh. Yah tanyoe bang geudeungoe nyang blek-blek dalam teupot. Mampi ata nyan pi. Kawén nyoe anu. Nyang kon-kon tapeuting-peuting meukawen keudroe teungoh tanyoe tanggong. Hék, na tanyoe teungoh. Meukawen ju, leubeh gét haleue lagèe nyan ju ka teuntèe dah. Paléng yah deh teumeuteurot peue, rot teubiet sisaboh teuh. Jalan keluar satu lagi ayah kita itu. Mana péng ni? Siteungoh kana bak jih, nyan mak dia hana gendol lé haba. Yah dia slow. Mana péng ni? Siteungoh kana bak jih. Maka teungoh tu baca, maka puja ayah hai. Pokok itu nang terang tu ya. Ilong bak kucok péng lôn hana péng lôn. Nyan leumo nyang peuet neuk, nyan leumo peuet neuk nyang piju-piju ka itak lé geulanti nyan. Kubloe di leumo nyan. Kawin ni. Tanyoe han teumé pajoh teungoh geulanti jauh. Aneuk aja meukawen. Kubloe nyan, kawin nyan doa. Paléng yah nyan peue geuseuôt lé, "Dom, kiban bak kah, nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet bak lôn." Habéh, habéh, glah nyoe. Seulamat nyoe. Makanya adik-adik lakèe meukawen bak ma. Man teungku, nyan teungku, nyan jih. Bak ma lakèe meukawen. Bak lôn awai dah meukawen, umur 26 lôn meukawen. Ka 11 thon, sekarang 37. Wah, 26. Meukarat dah teungku. Kau beulaén dah. Oh, meukarat lagèe nyan ju. Umu 40 dah meukawen mapeue lom. Ka lagèe nyoe ka ditajak. Ilôn musti umu 40 teungku, nyoe hana 45 teungku. Adek, umu 45 dah meukawen. Lahé aneuk, umu aneuk 20 tanyoe ka 65. Man 65 ka lagèe nyoe. Pakon didik pajan lom. Dia nya, dia tajak kalau ukeue ji. Kaya agam kena ukeue. Bèk u likot. Dah lah ya? Kai. Ha, jadi teungku nyoe beuna peugah bak mak, "Mak, lôn nak meukawen, mak." Gèt. Mak peugah bak ayah jeuet. Mak, yah agam nyoe, yah teungku piyo cit lagèe yah nyoe keu mak. Peugah lé aneuk kan, peugah jih ka 2 buleuen woe gampông, peugah jih keuneuk meukawen. Ha, tai ka cit tapeukawen, ka 30 umu. Gèt, kheun ayah. Mampéng, tapeubloe tanoh ambiôk. Ngon teuka di na péng tapeubloe tanoh amai, teuka di maté tanyoe keu jih cit tanoh, ha. Jih cit sidroe anu. Kemudian tapeubloe jih, tapeukawen jih. Haji kat gala ya. Teungoh nyan tanyong lé mak, kana calon bak kah, peue mak mita calon kah? Sebab keumulian tanyong lé mak, baru 2 buleuen woe gampông, apa keu jimeu calon lom. Nyoe mak mita mak calon, peue kana calon bak kah? Ilôn kana calon bak lôn, mak. Mak bagah dak ka teumé. Lam 2 buleuen, mak. Maka, mak jak kalon ngon ayah aneuk bapak pulan, mak. Ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Ban geudeungoe lé mak aneuk bapak nyang galak geuh nyan ilap lambung mak ai. Nyoe rumoh papeuen jih lhèe boh tingkat. Ibu-ibu jinoe, tanyoe ureueng hana ibu, kureueng mampu. Aneuk tanyoe galak keu sidroe inong, aneuk ureueng kaya. Tateubiet kalon. Lagèe nyoe cit nyoe. Han keudiyeu. Neuk, nyan ureueng kaya meutuwah, han trok ureueng nong ngon tacut neuk. Han trok ureueng nyoe ngon taék neuk. Tanyoe ureueng hana, beukatée droe kah. Kan mita nyang laén neuk ramé, aneuk-aneuk inong laén dari gampông inoe, aneuk mak jih jih na woe Samalanga. Kemudian aneuk po jih na jih jih woe Tanoh Muda. Aneuk beuet jih meutuwah jeuet, jeuet nyan. Aneuk syedara mak, ideh. Ini Sam, Intan Antara. Na cok meunyoe ék Intan Antara? Yo, betul-betul Intan Antara. Lepi dak ni? Jih jeuet cit aneuk kak mak jeuet cit ideh. Mak, ilée nyang laén han lôn nyan mak kalon. Neuk, nyan ureueng kaya, neuk. Mak, ilée neuk. Teungku payah lam dawa. Mak, kaya awaknyan di donya, mak. Adak tamong lam tanoh sama lagèe tanyoe. Phon lhèe ôn ija kapan, papeuen keuheundak, tanoh jeuet keu bantai, mak. Hana jak peutamong ban moto meusiblah keunan. Hana jak peutamong méuh meudua manyam keunan, mak. Sama ngon posisi tanyoe. Kaya mereka itu di dunia, ibundaku. Terkadang tanyoe ureueng hana nyoe mak kon suuzan keu ureueng kaya, brok sangka keu ureueng kaya. Tapike ureueng kaya kon meumilih mandum, brok mandum. Seolah-olah awaknyan meunyoe ka kaya ipiléh meureuntée nyang kaya. Inoe keuh hanco batén tanyoe ureueng hana, ureueng miskin nyoe. Kadang cit gobnyan geupreh tanyoe, mak kalon, meunyoe hana geuteurimong laén. Nyoe geuteurimong, kadang cit geuteurimong tanyoe. Mak ujoe jak kalon, mak. Ilôn galak lôn keu aneuk gobnyan. Karena kupike kah cit sineuk, cit saboh kah, meunyoe na dua boh hana kuat peureumeun kah. Oke lah, singoh mak jak ngon ayah kah. Peugah bak ayah, ka na calon ni. Atau peugah bèk nyan, nyan jih ka. Payah. Keuneuk yah tu calon ni. Ikah kalau ka peugah, kalau ka umpet-pet dulu. Aneuk apak jih, aneuk ibu jih nyang kalon. Nyan pih rakyat lambung jih deungoe. Deungoe lé ayah. Mak, baki tak kalon jih lé. Tapeutok ngeut jih. Maka dari takurong lam dayah tu, peungeut jih lé, tapeutok ngeut jih. Kaji ke? Berangkat. Singoh beungoh, pagi-pagi berangkatlah. Tanyoe tajak meujamé rumoh gob kon damé, mé oleh-oleh. Maka tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh. Mé takah sikilo, kuti bumbun saboh. Nyan nyang na. Nyan pian tepeng, pian mutang bang abéh. Jak. Meunan trok rumoh nyan. Tok pintu. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana nyoe kakak, bak bi saleuem tong ka meuri tanyoe ureueng hana. Cit meuri, saleuem ureueng hana meuri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalon pintu rumoh ureueng kaya, ubé raya pintu, ubé raya pintu. Dua kubik papeuen na leubeh na. Allah ya Tuhanku, meunyoe binoe pintu pitoh ureueng tamong ya Allah. Padahai ureueng tamong binoe jih. Assalamualaikum. Teuk dalam. Salam. Cit laén, ni beda nyang di luwa ngon dalam beda ni. Beda kelas. Dah. Meunan geubuka pintu. Oh, makcik, siyoh makcik. Gét. Siapa lagi nya? Jeuet pakai sikilo tu bumbun saboh. Maka pun makcik memang, alah peue-peue peuduek di dalam. Dek, alhamdulillah. Tamong. Alu granit mandum. Deuh tanyoe lagèe. Mak, meunan ilangkah kalau mak deuh tanyoe lalu. Itanyoe ureueng hana manteu ka. Kon awak nyan lagèe nyan jih. Teuak-ak, teuak-ak dia dah. Mbak ya hai gèt-gèt meucue bu. Nyoe kon lalu lagèe rumoh tanyoe. Umat balon liuk. Jak balon liuk, jak balon liuk, jak bak kurusi. Silakan duduk, Bu. Duduk. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Contoh, nyoe contoh. Nyoe kuboh contoh, kuteumé duek pitan. Meunyoe hana contoh nyoe, jangan kuteumé duek. Maté nyang kuteumé duek. Untung na contoh. Nyoe contoh, contoh. Nyoe contoh, tapi nyang kubeudôh ni. Minta maaf lôn beudôh, nyoe contoh, atau lakèe maaf Pak, boh lakèe maaf Ibu. Nyoe contoh. Tolong, tolong. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Sama berarti. Pikiran awak nyoe sama ngon duek. Tapi meunyoe tanyoe ureueng hana taduek rumoh ureueng kaya, Jaroe siblah lam nyoe. Nyan bék tameusadeue, tamumat laju jeuet, takot. Dah? Bôh ie. Ie, bôh kupi. Bôh kupi. Nyoe ka kunak jép ie. Bôh dak ni awak nyoe kudu. Wah, peue macam. Dong kupike boh u na bungong. Ngira kali tubuh ie. Duek ngon peulak ie. Bau, bau ie ya, bau ie. Jadi kan gini. Udah lah, dia nama ngak dong gua. Gini. Nyoe, keubuet ie. Rumoh ureueng kaya, glah dong beda ngon glah rumoh tanyoe. Glah rumoh tanyoe ko nyang 16 rubée sili na. Glah nyang panyang nyan dong. Glah rumoh ureueng kaya kan, nyang geunteng si ie nyang. Nyang gungu glah tuk sago. Lagak. Ha. Ha. Kon geunteng lagi iya ya. Langsing ni. Meunyoe tanyoe langsung. Bulat lagi ni. Nah. Nyan ie rumoh ureueng na, na sama ngon rumoh tanyoe kakak. Ie tanyoe kupi teh, teh kupi, kupi teh, teh, teh kupi teh, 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 teh kupi teh. Artinya dua macam. Meunyoe rumoh ureueng kaya taduek na sanget, na sanget espresso, na kopi susu, jijok kan? Na ie janeng, ie jampu ngon ie dadeh. Tadi. Iban lé, awak putôh malée. Ha. Tadi, tadi. Tadi, dek. Makasih, dek, yo. Alhamdulillah. Ayo, dah, dah, dah. Dah. Nyan ingat deh. Meunyoe tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe nyang gasien, ingat beugét. Meunyoe tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe ureueng nyang hana mampu, ingat beugét. Meunyoe geubot kupi, geubot ie teh, usahakan kupi nyan tapeuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe tapeuhabéh kupi nyan. Jeuet ju kupi beuhabéh. Lôn keunoe lambong teungku, eunteuk lheueh habéh nyan baru pike keu lambong. Tapi, na tapi, kalau tajak meujamé rumoh ureueng kaya, ingat beugét deh, bék peudeuh that klat nyan. Walaupun mangat ie dalam glah nyan, bék peuhabéh, siteungoh tinggai. Walaupun hawa dalam. Tak, tak mangat, mangat that lagi. Kalau kaya, bék tu ban taujak, bu, mak mangat tak hantom kuasa si udép lôn, ya Allah, bunguak, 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 bék meunan. Bék meuri that. Jép yuk. Mangat. Huh. Peugah balée dua kèk jép lé di otik. Nyoe bibi cit han leuka ngon tarek. Nyoe sang nyoe phon lôn jép ie nyoe kadang nyoe keuneuk lheueh. Aneuk teumé pat laén, tatanyong ie peue malée tanyoe han tatanyong peunasaran. Maméh na masam na. Ha, tinggai siteungoh. Bupah siteungoh tinggai. Walaupun watèe woe tu takalon cit keunan. Ka cukup habéh kah meunyoe kon ni. Meunyoe kon ni na kon tapeuhabéh. Tapi nan bék peuhabéh, bék tih dah. Hilang mata. Apa habéh? Betul lah. Ha, gini. Dah? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah itu. Enggak peugah tu. Makcik, tu beutôi jih keudatangan makcik keunoe hantom lam tanyoe peue, makcik? Oh, geunyoe, Bu. Lôn na aneuk ban woe dayah mantong. Jih ka 15 thon di dayah. Ka lheueh seumeubeuet, kemudian ka rayeuk ka iwoe. Kemudian lheueh nyan ilakèe meukawen. Iji galak keu aneuk ibu, trok lôn keunoe, Bu. Lôn jak tanyong aneuk ibu, apa ka na nyang tanda lagèe nyan. Terdiam ibu itu sebentar. Terdiam. Bu, mengalir air matanya, berlinang air matanya. Bu, alhamdulillah, Bu, nyoe keuh nyoe nyang lôn preh-preh sabe, Bu. Terkadang gob laén ibu han itém jak kalon aneuk lôn, kadang dianggap lôn nyoe ureueng piléh-piléh meulintée. Padahai ku seumangat ibu. Hareuta na biôh geutitip lé Allah Taala untuk lôn ibu, rasa jih sakét lôn peuudép aneuk-aneuk lôn ngon nyoe. Lôn hana kupiléh that meulintée lôn bu. Nyoe ka trok ibu lagée nyoe bu, 12 jaroe lapang that, cut gunong rayeuk that até lôn ibu, galak that até lôn. Ilôn peureulée keu meulintée ibu kon, trok watée seumayang itém seumayang, trok watée deuk iteupeue meumita, risalah aneuk kamoe iteupeue peurunoe, sabab iéleumé aneuk kamoe minim that teuntang iéleumé syariat. Nyoe ka lagée nyoe ka untông that ka mak kan cukéh-cukéh ngon yah hai. Rata jih aneuk that. Untông tajak jinoe. Nah. Alhamdulillah, bu, meunyoe ka lagée nyan ibu peugah, alhamdulillah. Meunyoe ka meunan macik lé meunyoe bu lagée nyoe. Nyoe kamoe peuteuntée aju, sabab kamoe kon ureueng na cit bu, kamoe ureueng hana. Rumoh di tanoh mantong. Keuneuk ibu nyang maso nyang hana di tanoh, rumoh mandum di tanoh. Mana mungkin lôn kuat buet rumoh ateueh angén. Kon beutôi, rumoh ibu cit kapah, ka kaya macam tu gajah guda. Jeuet. Jadi lagée nyoe bu, nyoe ka jeuet lagée nyoe, ka ibu teurimong kamoe keunoe, alhamdulillah. Nyoe kamoe peuteuntée bu, jeuet mangat kamoe jak intat tanda. Seubeutôi jih padit jeuet kamoe ba jeulamé keu aneuk ibu. Ha, lagée nyoe. Kamoe ureueng hana jih bu, peugah lé makcik nyan. Gét, lagée nyan jeulamé aneuk kamoe makcik hana le, ka lheueh kamoe pakat-pakat ngon yah hai. Kamoe padit buleuen nyang ka u likot, jeulamé aneuk kamoe bu seureugam mutiara. Dua goe dak lambung mak ai deungoe nyan. Seugenggam mutiara, seureugam mutiara, bu. Mangko hana le bu, hana. Lam até bék seureugam meusineuk hantom takalon. Dah. Lakoe jih kai pakat awak ka juga cukéh ya. Oh, ya, oh, ya, oh. Keulian nompoh itu. Itu nyan walaupun hana bék deuh dah. Kita ke betul. Alhamdulillah bu, pada ngon kesimpulan. Padahai até kong bu-bu ah. Nyoe lagée nyoe bu. Nyoe kamoe woe ju ilée kamoe mupakat. Padahai pakat cah hana dia. Tetap payah peugah sinan. Nyoe kamoe mupakat ilée. Untuk kadang kamoe na sidroe dua itu. Nyoe jadeh bu, insya Allah buleuen ukeue kamoe mé tanda itu. Tapi meunyoe hana jadeh bu, insya Allah hana deuh lé buleuen mata lôn. Berangkat. Jak woe bu, gét. Ih, hana payah lé bu. Cerita ukong lôn. Ka gleh. Mantap. Sekarang woe pek-pek bak lakoe lagée na roi. Kata peugah bék ikarak tik tegeunyu macam kali kena ngurus kaya peugah jih peugah nyoe maté tamang tanyoe dek tanyoe tamang tanyoe can gajah gudang. Kalau lagée nyoe ka malée tanyoe aneuk hana utak hana akai tajok beuet kok makin gét makin brok akai. Macam tu. Yah deungoe dah likot deungoe. Tu hana tu tu yah mau kupeue mam tak tu dah habis maya. Akhé jih trok rumoh. Rumoh aneuk sikai preh. Lam rumoh Ibrahim, lagée nyan buka pintoe lé mak ai, "Assalamualaikum," kheun lé mak ai. Mak beungèh, "Waalaikumsalam," kheun lé aneuk. Meunan itamong mak tu, kiban mak, iteurimong mak, mak tu. Apa balon nyan? Ha? Apa? Ka kupeugah bék nyang kakarak jih. Balon. Na utak kah? Apa balon? Aku malée-malée lôn kunci kah? Apa balon? Nyan hai bro. Nyan ureueng kaya ka lheueh kupeugah bak kah. Saboh, ya. Bék ngon nyan. Na nyang laén. Ha? Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak. Kok hana geuteurimong kah? Diangkut, diangkut. Keujeuet jih mak. Jeulamé laén nyang teupeue kah? Peue jeulamé mak, padit jeulamé mak. Seureugam mutiara. Padit yue mak seureugam mutiara. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah nanti. Sampai baik. Mak, keudean ni. Aneuk tai peuleupi mak ai mak. Allah Maha Kaya mak. Mak kaya. Lalu mak. Kaya hai itu lé mak ai. Mak. Allah Maha Kaya mak. Tenang kok mak. Ne. Allah tu Maha Kaya meutuwah tapi kah gasien. Kah gasien. Kheun watée nyan. Mak bék meunan, mak. Lagée hana yakin keu Tuhan, mak. Neuk, neuk ka idak, mak. Neuk. Imak dah hana mak jak beuet lagée kah treb siat na mak duek silan daya. Kok hana yakin mak keu Tuhan meutuwah? Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan, neuk, hana lahé kah, keudeue kah? Nyang model yah kah, yakin kah lahé kah? Yah kan. Karena yakin mak keu Tuhan, kon yakin mak keu yah kah. Nyoe siapa? Yakin. Tapi mak Tuhan lahé kah, tapi na peureulée kah nyan. Dum na manyang takabeuet meutuah. Allah geujok raseuki keupada hamba meulalui seubab. Hah? Pesawat. Pesawat. Meunyoe teukeudi na keudè yah kah ilok idéh kadang teuk meu-20 boh pintoe. Di Panton na meutujoh boh pintoe. Bot na meupeuet boh. Mungkin nyan sebagai seubab Allah geujok raseuki seureugam mutiara bak ayah gata. Tapi nyoe yah kah keureuja tupah ceumeucah lampôh gob lagoe teupeu. Oh, naik kat batée. Apa uang dak, Mak, eh? Oh, Mak. Mutiara pat iduek, Mak. Mantai ka bak jih. Peugah lé mak bak ayah, ayah, ci peugah bak jih, nah, kuteun lé, enteuk kok kuhamok jih enteuk, neupeugah lé, neupeugah. Oke, tamong ya. Yah keu mantong seudeh cit ka hai keunong duek jih ya, yah sabe ada. Neuk, meunyoe méuh lam gunong. Meunyoe mutiara lam laôt. Ha, gitu. Mantong seudeh ya hai. Mutiara lam laôt ni. Dikiban cara tacok ya, ka mulai ya hai spelling. Hana bisa tacok ni. Coba jih bak teungoh laôt. Nyoe tanom hanjeuet ya. Tanom lam laôt ai hanjeuet, langu tanom. Kheun lé yah hai. Ka ilap mak kah, bèk sampai ilap lôn. Kon nyoe tanom ya. Ka deungoe beugèt meutuah bu. Meunyoe kanom di teungoh laôt nyan, dak han kah teumé mutiara nyawöng kah ka habéh. Gohlom ka ék watèe ka maté dah. Ka piké deuh lagèe ilamon. Geutanyoe, ayah, mak, lôn lakèe meu'ah bak mak ngon ayah. Ka lôn peumalèe mak ngon ayah, tapi nyan kon tujuan lôn, mak, ayah. Kon tujuan lôn, lôn peumalèe mak ngon ayah. Tapi tujuan lôn gleh até, putéh até, untuk mengikuti sunnah Rasulullah untuk lôn keuneuk meukawen. Nyoe lakèe meu'ah, mak, mak peumeu'ah desya lôn, mak, mak, ai ka imo. Ah, meu'ah cit desya, mak. Teubeutôi kah sidroe nyoe aneuk mak kon beuék keu mak peuheuet bak butôk heuet kah. Tapi kiban tapeugèt mak meutuwah, yah kah ngon mak kah ho gasien neuk, mak kah peumeu'ah desya mak cit neuk, oi hana mak useuha watèe ubit dilèe kah peumeu'ah desya mak. Hana peue-peue mak, mak peumeu'ah desya lôn mak. Mak doa keu lôn mak, mak ai ka imo, mak doa keu lôn mak. Cit mak meudoa kah sabe neuk, nyoe keuneuk jak mita mutiara mak. Teungoh imo mak, teungoh geumo mak, cit ié mak. Ah. Jak ju leukok deh, acok drom. Drom. Drom keu na drom cèt, cèt 15 kilo ah, 25 kilo. Udép Honda beurangkat di binéh laôt. Beurangkat binéh laôt. Binéh laôt, pat laôt inoe, laôt pat. Deh. Deh. Deh langèt. Beurangkat ju keudéh u laôt. Trok u laôt deh diuko ju toh teungoh, ipeugah lé yah bak teungoh. Wah, ya. Barô meuteungoh-teungoh. Lagèe nyan teungoh-teungoh itôn ju lam laôt. Meunan itôn binéh laôt, ipeuleukok ju laôt. Iseuet, iseuet laôt. Tapeusapat di Aceh Utara nyoe ureueng pungo ban-bandum tajok plôk saboh sapo tayue seuet laôt item. Item. Ureueng pungo hai item. Ma nyoe. Kon leubeh nyoe daripada jih. Jiteuingat peue man jadda wajada, soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn yakin keu Droeneuh, ya Allah. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Ma laôt apa? I nyoe kalau tacok jih ka habéh thon. I nyoe kalau tacok jih ka habéh thon. Ata sok-sok tacok. Man jadda wajada. Ijah na peduli. Man jadda wajada, man jadda. Hush, man jadda wajada, man jadda wajada. Tu ureueng nyang peugah, "Nyan peue ka peubuet?" Man jadda wajada, man jadda wajada. Keu jih nyan, ka leuho hana iwoe. Mak ngon ayah ka susah. Peugah lé mak. Ho aneuk tanyoe. Oh. Sinan keucok lé. Keucok u laôt. Keucok u laôt deungon ipeuet laôt. Keu lé yah ka jeuet ka piôh neuk hana peue ka seuet hantu kan. Man jadda wajada yah, man jadda wajada. Jadi tu yah, man jadda. Itu. Akhé payah woe yah. Ka jak kah ka ilap. Akhirnya ibu bapak tu ka ramé ureueng trok keunan jak kalon. Itanyoe meunyoe na nyang aneh hati kana nyang kalon. Kam tumpuk-tumpuk keunan. Na nyang mé aneuk lam trok keunan. Trok peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih." Meunyoe lagèe nyan ilap kah kukoh taku, kalau keureupeu kah. Ijah lé pengumuman keu gob, "Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada." Akhirnya apa, ibu bapak? 3 hari. Setelah asar hari ketiga, ternyata Allah mengabulkan doa seorang pemuda ini. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na lôn ya Allah." Tron keudeh u bumoe. Lhokseumawe. Pane Lhokseumawe, peue nan ni? Inoe peue, daerah peue? Bayu, Bayu. Trok Bayu. Gét ya Allah. Peugah bak eungkot Bayu, yue minah u laôt Banda Aceh siat. Keujeuet ya, lôn keuneuk putôh laôt. Na hamba lôn ideh di Bayu, yakinnya kepadaku luar biasa, dia ingin mutiara, dia ingin melakukan sunnah Rasulku. Hari ini takkan kukecewakan dia. Aku, pemalaikat. Setiap tu. Para ikan-ikan berkumpul semuanya. Ngumpul eungkot mandum inan. Kok cualée, jijit, kok todak, kok keuding, rumbok, kok turé, kok titik, pié, kepiting, king crab, king crab tahu bilang king crab? King crab kan di Alaska nyang na. Nyang jinoe na di Banda Aceh, bak Sidik, bak Sidik. King crab. Nyang panyang aja gini. Teungoh nyoe trok Banda Aceh, jeuet jak keunan. Ka pajoh sigoe. Mak Teungku pada pernah aku pajoh Teungku gohlom. Padahai uroe peresmian nyan na undangan, na geuyue jak lôn keunan. Na meurumpok. Na jak, tapi hana meuteumé lôn jak. Akhirnya. Nah, geuyue jak keunan. Na king crab peugah lawak kurungkong, tapi hana kukalon kurungkong nyan aki. Ka panyang-panyang aki kurungkong, pane kurungkong lagèe nyan. Tapi hom cit kurungkong, oh, apa kau jikong kurungkong? Lagèe nyan. Geuyue jak keunan, na pajoh sigoe-goe. King crab nan. Hana inoe Malaysia nyang na. Malaysia nyang pinoe saboh teuk nyang na. Malaén ho na tupat bak lôn na kujak. Tapi beuna péng jak pajoh nyan, bèk péng 200 ribèe pajoh nyan. Enteuk bèk dua porsi, pakat ngon dah pikah pajoh, king crab, king crab, king crab. Nyang péng 200. Nyang KTP bèk tinggai na. Saboh nyan 3 juta. Enteuk plah dua, 1,5 juta. Wah, 1,5 juta plah peuet. Ha, juta berapa? 1,5 juta plah peuet tu 750, 750. Plah peuet han ék cit, plah lom di nyan. 300, 300, 350. Oh, han ék cit, cok aki dikrek dong, 200. Saya, aki, ya, ya. Dah. Kamu tahu eungkot inan? Wahai para ikan semuanya, perintah Allah sekarang kalian tinggalkan tempat ini, bawa anak-anak kalian, bawa, hana bagi perbekalan, wang eungkot pun perbekalan. Awak nyoe mé ju aneuk-aneuk awak nyoe, nyoe Allah keuneuk geupeutô laôt uroe nyoe. Keujeuet geupeutô malaikat, apa keuneuk kiamat? Han. Keujeuet geupeutô. Tunyok lé malaikat. Jeungeuk lé eungkot, mandang eungkot jeungeuk. Hantom takalon. Mangat bagah ju, mangat bagah cerita. Jeungeuk lé eungkot keuneuk mak tu iseuk laôt. Mai iseuk pun na tu. Keuneuk eungkot. Na tu malaikat, muyuk hana. Nyoe kon masalah jih peutô, Allah peutô. Kalau Allah mau, apapun akan terjadi. Awak nyoe meunyoe teuka di hana minah, maté. Malaikat, bah kamoe meudoa bak Allah Taala malaikat. Meudoa Allah malaikat eungkot bak Allah Taala watèe nyan. Geulakèe lé malaikat peue, geulakèe lé eungkot peue. Bèk peutô laôt Bayu ya Allah. Kamoe jak mita mutiara nyan kamoe jak intat bak binéh keu hamba Droeneuh ya Allah. Hana ideh peutô ya mita. Akhé jih keuchik eungkot ipeuleuhôi keutua peumuda eungkot. Nyan jih bagah mangat muphom, mangat bagah muphom. Mangat bagah, jih mangat bagah jih. Taqribul fahmi, atau tacok lam kehidupan nyang uroe-uroe. Keu lé keuchik. Ha, keudua muda, na lôn bagi. Pas rapat muda dah. Keupeue, jak mita mutiara tadi ngon sapo? Meukeupeu? Ngon keupeue? Keu lagèe keudua muda, keu keudua muda tanya. Keras. Cik lagèe nyoe, apa cik nyoe? Jih peureulèe mutiara, keupeue kamoe jak mita? Oi, ka deungoe beuget. Kena bagi cik eungkot ya. Ka deungoe beuget. Meunyoe hana kajak mita lé wakai, peutô laôt Allah Taala. Geupeutô laôt Allah Taala. Meunyoe geupeutô laôt, kong kah mama geukeumah lagèe keupeue kah? Oke, bu payah jak. Oh, udah muda. Oh. Nanti nengok tepung. Tak kena bilang, kena tepung. Trok bak binéh, mana jok ho jok. Ngon lewat tajak, ngon tajak icok sama jih maté. Akhé jih peuduek keu eungkot lé eungkot watèe nyan, bak teumpat lôk nyang iseuk ka lhèe uroe nyan. Nyang keunan ipeuduek, seram ipeuduek, seram ipeuduek, seram ipeuduek. Akhé iseuk lé aneuk muda bruh mutiara. Alhamdulillah ya Allah, bruh mutiara, alhamdulillah, bruh mutiara. Lhèe goe iseuk, hai sambông lé. Hana congok sabab meunyoe tanyoe ngon nèk damé keunan. Tiak aku lom. Nyoe hana congok. Cukup satu genggam mutiara dibawa pulang, jadilah dia menikah dengan seorang putri orang kaya ketika itu. Ha, dari cerita nyoe kakak ibu adik untuk ban bandum, bukan cerita ini yang menjadi contoh. Nyoe ingat, bèk awak nyoe cok contoh cerita nyoe. Bèk teungoh cok mita tima cèt saboh, pluek cèt saboh, ya, asuet laôt. Nyoe awak nyoe bèk keuneuk telepon lom, nyoe na aneuk awak nyoe lagèe nyan. Keuneuk telepon, "Teungku, pat nyan Teungku?" "Pat lé, Bu, aneuk lôn ni deungoe ceuramah Teungku, beuglam deungoe iteuk laôt jinoe Teungku." Nyan bèk lôn telepon, Zainal Abidin ban Aceh. Ureueng keudua keudeh, bubuet keunoe bak lôn. Nyoe lôn peutrok nyoe kon untuk cerita nyoe, contoh cerita nyoe. Tapi hikmah yang tersembunyi dan terselubung dalam cerita nyoe peue? Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Maka kalian ingin menikah dengan orang kaya, silahkan. Usaha kalian. Nikah usaha. Kerja. Iji bèk keureuja tajak i Bayu, tinggai i Bayu, keureuja i Bayu, meulapoh-lapoh nyoe. Mi teubiet ho laén. Sebab keureuja nyoe lam teuntèe di Bayu geutrom raseuki, geurom raseuki lé Allah Taala, geupeuduek raseuki di Bayu, hana mandum awak Bayu meuteumé raseuki di Bayu. Jadi kan beda-beda geupeuduek teumpat raseuki lé Allah Taala. Kadang raseuki awak Bayu idéh Aceh Selatan, kadang raseuki awak Bayu idéh di Malaysia, kadang idéh di, pokok idéh-idéh ju. Pat-pat na. Sebab hana bak saboh teumpat, hana musti. Oh, ureueng Aceh Teungku, ureueng Aceh musti di Aceh raseuki, dalam teuntèe. Pat geupeuduek lé Allah Taala. Meunan jih. Makajih tanyoe bèk brôk até keu ureueng nyang na raseuki di gampông tanyoe. Sebab kon geujak cok raseuki gobnyan, raseuki tanyoe, raseuki gobnyan geujak cok inoe gampông tanyoe. Nyan kadang-kadang nyan lagèe nyoe. Na syedara tanyoe meukat di gampông ka jaya, kemudian beungèh tanyoe karena jih keu hana maju lôn, karena jih hana maju lé lôn, kemudian hana ureueng meubloe lé bak jih sabe. Raseuki tanyoe dek nyoe ingat beugèt, tanamkan di batin kalian. Raseuki tanyoe nyang geujok lé Allah Taala, jangankan icok lé gob, meutuka han. Ingat itu baik-baik. Raseuki nyang ka geupeutrôh lé Allah untuk tanyoe, jangankan icok lé gob, meutuka han. Maka gob nyang jak keureuja keunoe, nyang jak keureuja keunoe, jak keureuja bak laôt tanyoe. Nyan teubeutôi jih awaknyan jak cok raseuki awaknyan nyang geupeuduek lé Allah Taala bak teumpat tanyoe. Ya. Meunyoe kon aléh inoe raseuki tanyoe inan, ujoe keuh, dak tapeubuet lagèe gob peubuet, teutap hana jadi buet. Nyan lagèe bang tanyoe nyang berusaha, ya kalon. Uroe malam geuusaha, pat-pat na acara geujak gobnyan untuk menghidupi keluarga dan anak-anak beliau di rumah, untuk menutupi tanggung jawab beliau, geujak meukat kué, geujak meukat kacang kadang-kadang. Ya kan? Geujak meukat kacang. Nyoe keupeue nyoe? Teungoh malam geumeujaga hana laén tujuan untuk menghidupkan keluarga, untuk membahagiakan anak-anak mereka. Untuk supaya aneuk bak beuet bisa mantong tinggai bak beuet, kemudian bak pesantren mantong jeuet tinggai bak pesantren, bak dayah inan, péng tahunan na ngon peue tajok. Mudah raseuki awaknyan umpama jih. Padahai nyoe tapike bang tanyoe nyang meukat kacang malam nyoe. Wa rebe, le rebe, ba rebe, ma rebe, na rebe, jok rebe, ba rebe, ma rebe, ba rebe. Nyan dub lagu. Tapi aneuk kadang-kadang di dayah geujok, aneuk kadang-kadang bak kuliah. Berhasil. Kenapa? Emang inan geupeuduek raseuki lé Allah Taala. Itanyoe meunyoe kon inan, na peue takarat lagèe nyan. Itanyoe ban takalon eumah mewah that, payah kupeugöt matong lôn saboh, kemudian lheueh nyan lôn meukat kacang malam. Meunyoe kon aléh raseuki tanyoe inan, kon lagot kacang, itimoh kacang, itimoh. Até tamé kacang tapuwoe toge. Iya, kon aléh tanyoe inan. Maka hana peukara. Jadi, makanya adik-adik mita keureuja tanyoe, adik. Mita pat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala, cari. Bukan kita cari rezeki, cari di mana Allah letakkan rezeki kita itu. Nyoe lagèe tanyoe di Aceh Utara, na gas nyoe, na gas. Peumandô awak Aceh Utara meuteumé gas? Nah? Nemu? Mai kamoe idéh cit tapeuet. Meuteumé cit. Kan? Hana mandum jak awak tanyoe meuteumé gas. Hana mandum cit. Idéh di apa di Aceh Timur. Di Aceh Timur itu ada minyak, minyak. Hoi top lewat jam minyeuk itu biet. Minyeuk. Minyeuk. Itanyoe di tatop nyoe angén, awak minyeuk itu biet. Seram bruk minyeuk. Tapi, na mandum ureueng meuteumé minyeuk? Han jih. Raseuki ka geuatô lé Allah Taala. Maka jih tanyoe nyoe kadang-kadang lagèe nyoe kakak ibu. Nyoe kon masalah kon lagèe nyoe. Kon lôn bela pemerintah, bukan. Ilôn hana gaji pemerintah. Ya kan? Hana lôn dong pak tapak lôn. Nyoe untuk membenahi batin kita sendiri. Mana lagèe nyoe? Kadang-kadang tanyoe tapeugah lagèe nyoe, tinggai lam nanggroe Aceh nyang kaya, pakon tanyoe seungsara. Lagèe nyoe deh. Nyoe ka sunnatullah, abang. Tak semuanya orang yang tinggal di negeri yang kaya, dia akan kaya dan senang. Hana mandum. Nyoe ka sunnatullah. Brunei Darussalam itu berapa kaya, padahal tak ada pengemis di sana. Ada. Dubai, nanggroe kaya, peue hana awaknyan nyang mita-mita péng dan sedekah? Nah, cit ka sunnatullah lagèe nyoe. Hana mandum tanyoe ureueng nyang tinggai di nanggroe nyang jaya akan jaya. Tapi tinggai peuteun-peuteun teuk, cara-cara teuk lagèe nyan. Nyang bèk beungèh-beungèh. Dah itu. Wah, batok deh. Wah, hana jeulaih, hana lahé tapi itu. Oh, nyoe kon buet lé nyoe. Kon 5 minét. Oh, nyoe ka kon nyoe. Cit kon ju. Tawa batok ju, hana ék kali. Ini kali meukawen nyoe, aneuk muda nyoe. Kali meukawen. Maka tawa ju batok. Bak 12 Rabiul Awal tahun gajah, hampir-hampir subuh, ketika itulah Nabi kita lahir. Dua riwayat, na nyang peugah meusujud Nabi tanyoe lahé, na nyang peugah Nabi tanyoe lahé meugom. Kalau dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, geukheun Nabi tanyoe sujud, kemudian kalau dalam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe meugom. Nyang sujud kiban Teungku, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Na nyang meugom, menengadah mukanya ke atas. Apa ucapan pertama keluar dari lidah Nabi? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu ucapan yang keluar dari lidah Rasulullah. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Nabi tanyoe pih ka lahé, biôh-biôh sapeue lôn sampaikan. Jadi tentang kehidupan tanyoe pih na lôn peugah biôh-biôh. Jadi 2 jeuem kureueng biôh lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, karena silap bak lôn marit teupeh hati lôn lakée meu'ah beureui tan. Kai Ibu Bapak peumeu'ah? Tameudoa biôh tajak woe ju, jak dakwah, jak dakwah. Ya, ya, dakwah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا لجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.